Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hbong News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng klăm mơ̆t anai, ƀiădah anŭn 8 mông 32 mơnit, kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam kơ djŏp anih anŏk laih wơ̆t hăng hmâo tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah tơring Čư̆ Pưh. Tui anŭn ƀiădah anŭn kiaŏ tui công an police Việt Nam Yuan klin hmâo čih lăm báo kơ ƀing ñu gah tơring Čư̆ Pưh lăm ƀai ñu đăng lăm Facebook, ƀiădah ñu hmâo mă jing sa čô mơnuih Jrai ƀai kơ ƀing ta pơdjai mơnuih. Kiaŏ tui hăng tơlơi laĭ pơthâo mơ̆ng Gia Lai News, laih ñu hmâo laĭ ƀiădah amăng lơ 1 blan 6 thŭn 2022. Ƀiădah anŭn hmâo phòng cảnh sát laih anŭn ƀơi tỉnh Gia Lai, laih hmâo mă sa čô mơnuih, anăn ñu Siu Kua, laih thŭn keng ñu 1996, laih anŭn ƀơi plơi Tung Đao, xã Ia Dreng, huyện Chư Pưh. Anŭn mơ̆n, ƀiădah pô anai jing sa čô pơdjai mơnuih met wa. Mông ƀiădah anŭn lơ 31 blan 5 thŭn 2022. Ƀiădah anŭn gah police, công an tỉnh, laih anŭn ñu báo, laih anŭn công an huyện Chư Pưh, laih anŭn kiăng lăng, laih anŭn ĕp kơsem pô djai anăn ñu ƀu laĭ brơi met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng pô čih anai jing ñu anăn ñu Ka, ƀiădah thŭn keng ñu 1996, ƀiădah amăng plơi Tung Đao mơ̆n. Ƀiădah anŭn pô anai djai, ƀiădah anŭn dŏ lăm ia mưng, yua kơ pô Siu Kua anai pơdjai lui gơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi rơngot hning, laih anŭn hăng pô Siu Kua anai taih klâo lui gơ̆ hăng sơbeng, ƀiădah anŭn hăng kơyâo. Kiaŏ tui hăng ƀiădah ƀing police ñu hmâo lăng laih anŭn duah ƀuh, laih anŭn ñu hmâo lŏm ta lăm drơi jăn kơ ñu. Hmâo tơhnal, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng police, laih mơguah lơ 1 blan 6 thŭn 2022. Ƀiădah anŭn jing ñu công an hmâo mă, laih anŭn anăn ñu Siu Kua. Pô Siu Kua anai jing ñu khai, laih anŭn ñu hmâo taih, laih anŭn pô djai anŭn. Rup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn mông, ƀiădah ƀing police mă pô Siu Kua anai, ƀiădah anŭn rơgao hmâo 20 mơnit mông, ƀiădah anŭn lơ 30 blan 5. Laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp, yua dah ñu mơñum tơpai, laih amăng plơi, Siu Kua jing ñu nao ngui pơ sang mơnuih juăt kơ ñu. Laih anŭn bưp hĭ ơi Ka anai, jing ơi Ka anai kia hŏt, ƀiădah Siu Kua ñu ƀu brơi, tui anŭn mơ̆n, ñu ngă tơngan ñu laih čŏk kơ Siu Kua. Mơ̆ng tui anŭn yơh, ƀiădah Siu Kua ñu rơañ, laih anŭn guăn anŭn nao pơ rah jơlan, ñu pơmĭn, laih anŭn kâo či taih pô anŭn. Rup anŭn mơ̆n Siu Kua jing ñu ƀuh hĭ pô Ka anŭn ñu rơbat ƀơi jơlan, laih anŭn mă gai ñe ñe, laih anŭn taih ƀơi kun rŏng gơ̆, laih anŭn klâo tum dar ƀơi hlung gơ̆, laih anŭn tơng lơi ƀơi ia, jing ñu rơbuh, laih anŭn djai kơtă ƀơi ia hơnôh anŭn. Rup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah ta ƀuh mơ̆ng tơlơi anai, hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo hluh. Yua hơget lĕ kâo laĭ tui anŭn ơ met wa ayŏng adơi, ih thâo krăn, laih tơpai hăng hŏt. Hŏt hăng tơpai, laih anŭn ñu ngă brơi kơ ƀing ta pran jua ƀu hiam klă, laih ñu ngă brơi pran jua kơ ƀing ta, laih hil nik, laih anŭn ngă lŏm ta kiăng pơdjai tơdruă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi mông anai ta hmâo ƀuh, laih anŭn dua čô đah rơkơi thanh niên anai, yua kơ tơña hŏt, pô sa čô ƀu brơi, laih sa čô kiăng hơduah djŭp. Rup anŭn mơ̆n, ƀiădah mông gơ̆ Siu Kua ƀu brơi, laih anŭn čŏk mă hlung Siu Kua, laih tŏ tui dơ̆ng Siu Kua ñu rơañ, laih anŭn ñu taih glaĭ, laih anŭn tơl kơ djai. Ơ met wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi tui, laih anŭn yang sat git gai pran jua kơ ƀing ta. Laih rup anŭn mơ̆n, yua kơ tơpai ngă, yua kơ hŏt djŭp, laih anŭn kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă tơlơi pơhrăm kơ mơ̆ng ƀing ta mơ̆ng ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui kâo pơmĭn, jing rup anŭn yơh, Ơi Adai ñu hmâo čih, ƀiădah anăm kiaŏ tui asar muai, yua kơ abih bang bruă, laih anŭn nao ta nao kơ asar muai, jing rơngiă hĭ tơlơi hơdip. Samơ̆ kiaŏ tui Ơi Adai, jing ta nao tơlơi hiam klă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh ră anai, ƀiădah anŭn tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Djơ̆ mă hơdah sat hăng ƀôdah hiam hă met wa ayŏng adơi. Kiaŏ tui kâo ƀuh, laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, gah tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta, jing sa tơlơi hiam klă, mơak, laih anŭn yua kơ ta lui hŏt, lui pai, laih anŭn lui pơdjai mơnuih, laih anŭn lui ngă tui sat tui anai tui adih, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah hăng tui anŭn ta hmâo ƀuh jing sa tơlơi hiam. Ta rơbat, laih kiaŏ tui Khua Yang Yêsu, laih kiaŏ tui Yang Bơngăt Hiam, kiaŏ tui Ơi Adai kơ ƀing ta, samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah ñu kiăng pơtaih, ñu kiăng čăm kơ ƀing ta, kiăng lui tơlơi đaŏ, laih anŭn kiăng lui kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n ƀing gơyut khăp hăng ƀô̆ eng, mông anai ta ƀuh, laih anŭn tơlơi hrăm kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih anŭn lui bĕ hŏt, lui bĕ tơpai, ƀiădah anŭn, mông anŭn, ơ met wa ayŏng adơi, ta či rơbat hăng hiam tơlơi hiam klă. Brơi kơ abih bang ƀing ta kiăng thâo hluh. Hrup anŭn mơ̆ng dua čô, ƀiădah anŭn ƀing čơđai hlăk anai, ră dah ñu ta hmâo ƀuh, jing sa tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta hrăm mông anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah abih bang bruă, hăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih kơ ƀing ta, laih ih hmâo ƀuh, laih anŭn hăng črăn, yua kơ hŏt pai, laih anŭn pơdjai tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi, tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, wơ̆t hăng hrup tơdah lĕ hăng tơlơi truh anai, ƀiădah anŭn kông an mă djơ̆ yơh met wa ayŏng adơi. Yua pơdjai mơnuih, yua kơ dua hŏt, yua kơ ñu tơpai. Samơ̆, pơ lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ơ met wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi anŭn, ta či rơngot biă mă, yua ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hiam, ta đaŏ Ơi Adai kiăng klă, ta đaŏ kơ Ơi Adai jing sa čô mơnuih bơngač klă kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t hăng kơ tơpul pơ anai pơ adih, samơ̆ hiư̆m pă ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta pơmĭn, ră anai ƀing kông an tŏ ngă sat, tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih tui anŭn dơ̆ng, ƀiădah anŭn tŏng ih hmâo ƀuh, laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, tơdah ta mơñum pai djŭp hŏt, laih anŭn hiư̆m pă ba tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hao hŏt, ta hmâo prăk blơi, laih hao tơpai, ta ƀu hmâo prăk blơi, ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Samơ̆ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, kăn sĭn ta ƀơ̆ng hmâo, laih ia mih ta mơñum hmâo, laih anŭn mă bruă hiam drơi jăn pran jua. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta thâo hluh, bruă ƀing ta ngă ră anai, laih kơ abih bang bruă, yua kơ rơbat hăng Ơi Adai jing tơlơi hiam. Samơ̆ pơ lĕ ƀing ƀu hmâo đaŏ, ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh, laih hăng dŭm tơlơi ñu hmâo ngă, mông anai tơl pơdjai mơnuih, yua kơ ñu pai djŭp hŏt. Laih anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta, ta thâo krăn, hluh, laih anŭn, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah mông anai ƀing ƀuh, ƀing Yuan klin, Cộng sản Việt Nam ñu ngă tơnap kơ ƀing ta, yua kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih hrup anŭn mơ̆n ta ƀuh hăng abih bang bruă ƀing ñu ngă ƀu djơ̆ tơlơi keh kăl, tơlơi hơdip ta ană mơnuih, laih ƀu djơ̆ hăng tơlơi hơdip, laih anŭn quốc tế met wa ayŏng adơi. Laih ñu kiăng pram prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ñu kiăng ba nao ta mơñum pai, djŭp hŏt laih kiăng pơdjai, hrup hăng ƀing dua čô anai ñu hmâo pơtaih gơ̆p, laih tơl djai ƀai luh ia. Ơ met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ƀing ih lĕ met wa ayŏng adơi, tui kâo pơmĭn jing sa tơlơi rơngot hning, kâo ƀuh ƀing pơn dua anai, yua dah hăng tơlơi mơnơ̆k net neo, laih anŭn pơdjai tơdruă. Hrup anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ơ met wa ayŏng adơi, wơ̆t hăng ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ, ƀiădah wơ̆t pô đaŏ pô anai pô adih, dŏ pơčut tơdruă, dŏ pơdjai tơdruă, laih yua hơget ta ƀu wai lăng phung djuai ania kơ ƀing ta. Hrup anŭn ƀing pô dua anai ơ met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă, laih anŭn Jrai pơdjai dua Jrai. Laih anŭn plơi Tung, laih pơdjai dua plơi Tung. Laih anŭn xã Ia Dreng, pơdjai dua xã Ia Dreng. Laih huyện Chư Pưh, pơdjai dua huyện Chư Pưh. Yua hơget ta ƀu kơdŏng nao tơlơi sat, yua hơget ta ƀu mă tơlơi hiam, ơ met wa ayŏng adơi. Jing hăng abih bang bruă tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ta hmâo ƀuh ta rơngot biă mă. Yua dah tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ hơdip lăm tơlơi mluk gu, dŏ hơdip lăm tơlơi tŭ muăn, dŏ hơdip lăm tơlơi ƀu hiam klă, laih anŭn mă kơnăm mơmŏt. Ơ met wa ayŏng adơi, laih đah bĕ, nao bĕ pơrơđah, laih anŭn rơbat tui bĕ Ơi Adai, laih nao bĕ tơlơi hiam klă, laih anŭn tơbiă đuaĭ bĕ mơ̆ng čar kơnăm mơmŏt anŭn ơ met wa ayŏng adơi. Laih glŏm lui bĕ čŏk tơpai kơ ƀing ta, glŏm lui bĕ hŏt djŭp kơ ƀing ta, laih rơbat tui Khua Yang Yêsu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng hrŏm tưh pran jua kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Djŏp anih anŏk, laih anŭn rơbat tui Khua Yang Yêsu, laih anŭn đuaĭ tui Ơi Adai, laih anŭn kiăng thâo prăp met pran jua kơ ƀing ta, tơkă kơ Ơi Adai sa hrơi tơi. Ơ met wa ayŏng adơi, tui hăng kâo ƀuh ră anai, kâo rơngot biă mă, ƀing Yuan klin ñu kiăng ĕp tơlơi soh kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, laih ƀing đaŏ ñu kiăng pơdjai hĭ, pơ lĕ ƀing mơñum pai djŭp hŏt, tơdah ƀing mơñum pai djŭp hŏt ñu mă laih djơ̆ laih met wa ayŏng adơi. Yua kiaŏ tui tơlơi phiăn, đơ đam lŏn čar, laih anŭn ih djŭp hŏt ih brŭ sŏ, ƀiădah anŭn ih mơñum tơpai ih răm tai boh kơ ih. Hrup anŭn, ta hmâo ƀuh kơ abih bang bruă, hăng tơlơi pia, laih anŭn tơlơi huĭ hyưt, tơdah ta mơñum sa čŏk, ta iâu yŏng, ta mơñum dua čŏk, ta iâu ŏng, laih ta mơñum klâo čŏk, laih anŭn ta pơtaih pơkŏ. Ơ met wa ayŏng adơi, hrup ta huĭ ră anai. Tui ƀuh, ta ƀuh dua čô đah rơkơi anai, pơdjai tơdruă, yua kơ hŏt dua ñu tơpai. Hrup anŭn mơ̆n, jing ñu tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu thâo hluh, jing rơngot biă mă yơh abih bang bruă, ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn, kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, laih anŭn kiăng ƀing ta thâo krăn kơ abih bang bruă ƀing đaŏ ta ngă. Hrup anŭn ƀing đaŏ ta kiăng tơlơi suaih pral, kiăng ƀing ta hơdip mơak, kiăng ƀing ta hơdip hiam klă. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă ta ƀuh ta rơngot hă ƀôdah ƀu rơngot. Hăng ta hmư̆ hăng tơlơi anai. Jrai ta pơdjai dua Jrai. Rơđê ta pơdjai dua Rơđê. Kơho ta pơdjai dua Kơho. Laih anŭn phung Đêga kơ ƀing ta pơdjai dua ƀing Đêga. Yua hơget ta ƀu kơdŏng yang sat, yua hơget ta ƀu kiaŏ tui yang hiam. Ơ met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă, rơngot biă mă mông anai. Anŭn mơ̆n, kâo hmâo ră klaih čun, laih anŭn abih bang bruă. Hơ̆k mơak amăng hrơi anai, ƀôdah amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Laih anŭn, rơkâo kơ Ơi Adai tŏng pit laih bơni lu.